ay soze nilunge ay soze nilunge Gom DJ Gom Miss House lana mfethu la in fact gospel amidst Gom collide Simpiwe the DJ Yeah. artist of the weekend. Yes mavuthela ishaka mnandi lapha ke Simpiwe the DJ featuring lapha ke Sandy soze nilunge ngalunga kanjani Shayiwe. basike ngeFriday bazosenza ngeSaturday Liko leli 101.3 FM, liko lase Emma, liko lase Khatsiba, liko lase Mpumalanga sikothe. washa wayisho mavuthela ke mina ngithi ke #ligeleza lingema ke simthathe mavuthela ke uSimpiwe Igama lakhe nguSimpiwe Ndovela waseBrima eSouth Coast. Igama lakhe lokhu DJ nguSimpiwe the DJ. Yeah. Unelo khunjana une production yakhe. Yeah, a recording label. Una 22 years of age. Okay. Ukuthi DJ waqala ngo2010 ngeFIFA World Cup. All right. Sozenilunge asijike umsebenzi omuhle lapha ke Simpiwe the DJ umsebenzi omuhle kakhulu mfethu aqhubeke nje yeah Kanti mawumfuna nje ku Facebook uyamthola uthola uSandy SA noma uSimpiwe the DJ SA Simpiwe the DJ SA uhlangene noma